teman-teman internet, balik lagi di channel saya Rico YNT. Bagi kalian yang baru bergabung di channel ini, kenalkan nama saya Ricky. Saya seorang pekerja tambang yang udah berkecimpung di dunia pertambangan kurang lebih sekitar 6,5 tahun. Bagi kalian para pekerja tambang dan para mahasiswa atau mahasiswi yang berkuliah di teknik pertambangan, channel ini pas banget nih buat kalian karena channel ini full membahas tentang dunia seputar pertambangan. Jadi jangan lupa sebelum kita mulai video ini, tekan tombol subscribe di bawah yang kotak warna merah. Jadi di video kali ini saya akan jelasin bagaimana sebuah perusahaan kontraktor yang melakukan kegiatan hauling batu bara itu bisa dibayar berdasarkan apa. Cara membawa batu bara dari area penggalian batu baranya itu dibawa menggunakan truk. Jadi nanti truk itu akan membawa muatan batu bara dan dibuang ke tempat stockroom atau yang istilahnya raw of material. Itu adalah tempat penampungan sementara batu bara. Nah, gimana sebuah kontraktor perusahaan tambang batu bara itu dibayar? Nah, itu berdasarkan ya dari data yang terlampir dari sini. Weight bridge atau timbangan. Nah, di pusat inilah yang menghitung berapa jumlah tonase berat batu bara tersebut. Jadi, ini saya hari ini ditemanin sama Bapak siapa, Pak? Kenalin, Pak. Zulkarnain. Nah, Bapak Zulkarnain. Jadi beliau yang mengoperasikan alat timbangan ini. Ketika truknya masuk, itu dihitung dulu muatannya, berat muatan berapa, nanti akan dikurangin dengan berat kosongan. Nah, seperti ini. Nah, ini berat muatan. Nanti akan diinformasikan sama Bapak Zulkarnain berapa itu dari komputer muatannya. 33660. Baru akan kita tulis di sini. 15930. 745. Jadi di sini kita akan tulis nomor DT-nya, kemudian berat muatannya berapa, dan akan diinformasikan berat bersihnya. Jadi kalau berat kosongannya itu ketika awal shift itu sudah ditimbang. Jadi berat muatan akan dikurangin dengan berat kosongan, dapatlah hasil ini 15,93. Jadi angka 15,93 itu adalah berupa ton, 15,93 ton. Nah, jadi dari data inilah sebuah perusahaan kontraktor itu dibayar berdasarkan data tonase ini. Nanti akan saya kasih lihat area timbangannya seperti apa, terus alurnya seperti apa. Tapi memang kurang lebih seperti itu. Tugas kita sebagai kontraktor adalah mencatat. 744. 31800. 14550. Saya sekarang udah berada di luar office-nya weight bridge itu sendiri. Persis di belakang saya ini adalah weight bridge-nya nih. Bisa kalian lihat, gede banget kan timbangannya. Bukan kayak timbangan sayur, ini timbangan khusus untuk truk. Jadi kurang lebih truknya itu akan masuk di tengah-tengah jalur timbangannya. Jadi yang pertama, di sini ada lampu hijau yang artinya truk itu bisa masuk untuk menimbang di area ini. Nah, di sana kalau bisa kita itu masih lampu merah. Jadi ketika lampu merah, truk ini akan tetap berada di dalam posisi timbangan ini sampai hitungannya stabil dan datanya direkord oleh operatornya tersebut. Barulah operator itu akan mengganti warna lampu tersebut menjadi hijau. Kalau lampu tersebut sudah hijau, berarti truk itu bisa langsung keluar dari area timbangan ini. Ini ada rambu dilarang berhenti mendadak saat menimbang. Kenapa? Karena ketika truk itu berhenti mendadak di tengah-tengah weight bridge ini, itu akan mengganggu keakuratan dari weight bridge itu sendiri. Alat weight bridge ini tuh benar-benar sensitif banget, sehingga juga bukan sembarangan perusahaan bisa mengeluarkan sertifikasi keakuratan weight bridge ini. Biasanya beberapa perusahaan melakukan kalibrasi atau pengecekan ulang itu setiap 6 bulan atau 1 tahun sekali. Nah, nanti dari perusahaan yang melakukan kalibrasi itu akan mengeluarkan sertifikat. Sertifikat itulah yang menjadi acuan dan pegangan bahwa weight bridge ini keakuratannya itu kalau bisa dibilang 100% ya. Saya akan tunjukin kepada kalian dari proses truk itu masuk ke sini sampai ditimbang, kemudian dia akan keluar.
Truknya rata-rata akan berhenti di sini tuh, di rambu ini. Baru di situ, nah, ketika ada rambu hijau, truknya boleh keluar. Di belakang saya ini, di sini ada timbangannya. Jadi ketika nanti truknya masuk, nah si operator itu bisa langsung ngelihat di sini berapa sih muatannya mereka. Mereka akan bisa lihat dari catatan di sini. Dia satuannya kilogram. Jadinya kurang lebih akan ada puluhan ribu angka. Nah, saya akan tunjukin pada kalian ini komputernya nih, komputer yang dipakai untuk menimbang. Ini ada tombol-tombolnya. Tadi untuk ngidupin lampu merah sama lampu hijaunya itu. Baru tugasnya kita sebagai kontraktor adalah mencocokkan datanya, mencocokkan data dari yang ditampilkan di komputer itu. Karena dari data yang di komputer itu tuh langsung terekam di database-nya owner kita di sini. Jadi nanti di akhir bulan akan direkonsil lagi total keseluruhan timbangan batu baranya itu berapa, dan disamakan dengan data kita sebagai kontraktor. Itulah yang menjadi acuan untuk pembayaran owner kepada kontraktor itu. Jadi kesimpulan yang bisa saya ambil, saya sehari selama di sini mungkin ngebuka mata kita juga ya, yang sama-sama para pelaku industri pertambangan yang biasanya job desk utamanya itu di engineering, di departemen produksi, di maintenance atau plan yang melakukan perbaikan alat. Industri tambang itu sendiri itu sebenarnya sebuah pekerjaan yang sangat membutuhkan kerjasama tim yang sangat baik. Walaupun kalian mau produksi sebesar apapun, mau memperbaiki alat sebaik apapun, tetap nggak akan bisa kalau nggak ada yang namanya tim di Whitebridge ini. Karena kalian baru akan tahu berapa jumlah produksi batu bara kalian ya dari angka-angka yang dikeluarkan di pusat data Whitebridge ini. Jadi sehari saya di sini membuka mata saya bagaimana kita sesama pekerja tambang menghargai sesama pekerja tambang di perusahaan kalian. Itu kenapa juga sebuah perusahaan bisa maju, karena tidak membeda-bedakan karyawan satu sama lainnya. Karena kita semua di sini satu tujuan, yaitu memberikan hasil produksi terbaik untuk perusahaan tempat kita bekerja. Oke, sekian dulu video saya kali ini. Semoga kalian suka dan semoga memberikan informasi yang positif bagi kalian para pekerja tambang atau yang belum kerja di tambang. Bagi yang masih kuliah di pertambangan, semoga video ini bermanfaat. Silahkan berikan komentar kalian di komen bawah. Dan juga jangan lupa bagikan video ini ke teman-teman kalian. Dan please tekan tombol subscribe di bawah yang warna merah, agar channel ini juga bisa berkembang dan terus memberikan informasi tentang seputar dunia pertambangan. Thank you for watching. I'll see you on the next video. Peace.